semet bangke Karbi Anglong along kedamtang September ciklu ni 5 clear ni central government, Assam government, Karbi Anglong Autonomous Council lapen song trok helikaman kache song akorte tumpen isi lamdon che toklo lasu kache tok puthak semet bangke laso proses kache tok proses bangke kaduk Karbi Anglong arat pen kapre song tum chini ne only la ruling government lapen akola kache song tum akorte tum si chini chot tebo hitama aphe bangke lasu che tok det pen aphe bangke theklong lo Karbi Anglong long menang an kache song dolo jat dolo lasi nili tum hin pen mathalo la pake kaddo kawe kapre ka song tum chelang pen sila so bangke iltum claim rapet nangji insamji na tobar pen peaceful and democratic tobar pen claim nangji lasi lasu pen bang bom si nili tum Karbi Anglong e plang hitame nili tum along program and ponlo la pen apc bangke JCCPA Joint Coordination Committee for Protection of Autonomy punili tum isi common forum isi seng ponlo lasu ke sing det penili tum along ke damtang hitam tum dhorna dudam det pen aphe bangke nili tum puthor matha thui gola bangke laso dak nili tum ke damtang la kapre ka song pendang lo kaddo ko nili tum ke chohang do isi seminar pedolo seminar resolution ateng pen nili tum Karbi Anglong Autonomous Council CEM akke hai tuliram rong hangafan lam pachini nangji labangke tongsilo pen labangke all political party isi amit pedunangji laso bahi tamen nili tum pachini damlo chetong damlo tamdet pen hitame alang litum puan taba claim clearek lo claim lo aste nitum afi chini lo bangke justice delayed is justice denied lasona nasi dambob nangna lama si nili tum song hin penamasi JCCPA hin pensi piniar ni bangke nili tum Karbi Anglong kapre ka political party la pen organizations hamphanga song tum pen nili tum pini bangke dolo lasi kaddo gowe nili tum BJP pen party nili tum hang alang tum bang dun ingno chingwara sar nang bangke ate Karbi Anglong pulon da Karbi tung se lo BJP pu hitame se akisung ge siwer lo pusi nili tum kaddo gowe broadly si adang tv mathap men siang tum hanta chohang lo starang tum ga pinang dun de lo badang lai dun bangke SSDP tum nang dun lo Congress IUS Karbi Anglong lapen isolong ke do tum nang dun ji alam dolo ang tum ke su lapen aprang pen stance nili tum ke pibom lo por aprang ateng nili tum mangi la bangke nili tum bangke la constitutional mate political agreement lapen ako la administrative changes jitu ko la bangani litu mangke kroi krelo che don delo lason sipulo lapen NPP hin tanang dun lo lapen APHLC ake thai kathar sangu masinang dun lo lapen CPIML pin tanang dun lo lapen ako LDP chairman state chairman ake hai Huliram Terang alang li afram medan ake song dun bomlo pini tame alang dun lo lapen KCS Karbi Culture Society hin peni tame ang dun lo lapen KSA la Simeon group tanang dun lo lapen KSYC kedam tang la agriculture I bill do farmers kalaso manghita me ang tum organize laso ting pensi ang tum dun lo chopha pensi ang tum nang dun lo lapen AGP dun nang dun lo lapen ako Karbi Anglong workers pendang lo kaddo go minang nang dun lapen Women Justice Forum Karbi Anglong Women Justice Forum po ang tum chopha lo ang dun lo lapen Karbi Anglong Karbi rong asarami ang tum men chopha lo lasong thaksi menang ala song dulang lapen kache tong bang ni litum JCCPA pen ni litum chelang rap asong menang ando ASDC pen danglok STL punoi kapre ka song ni litum ke chelang tangdul asum bita menang ala tumita menang chitong dun epna lasi kaddo go be bangke theklong lo non an ke lam ki judlo lasi juddet pen ni litum thekam long bangke la bangke ni litum resolution non tangtelang ame tebu hitame kaddo go be ke ningji bangke isibak tak ke kham khe puawe lasi kaddo ko beta nilitum kemangateng ke kham khe puawe lasi laso MOS 2021 la bangke reject la pen revoke naing pusi kaddo beta melaso dolo la pen si resolution bang tahay nilitum purpose pelangan ta la bangke Karbi Anglong Autonomous Council CEM ake hai phanitame nilitum kachuningri kaddo betum all political party tum dam pensi nilitum isi memorandum pun aku kachuningri si kemi tongsilo pen session pe dunang po lapen kaddo go bela so bangke revoke je phan bangkel ka central government phanitame tokme lai hui tame so kachuningri pondo ate constitution 6 schedule jitu violation of 6 schedule like paragraph 2 subpara 6 B along semera bangke constitution oder constituency amukha ke semar delimitation amukha ke semar la bangke council mata aja kong do lage padak tai tanang ne athe ke dam tang ilitum thai glong lo
Tima hasau long hitame sit 3 ni sit 4 ni la tunge pakka bangke isi dolo session dolo pe pass lo la pen governor long alu pa le lo aphe bangke ta create delo la so to ke dapi tame un la bangke la bangke mindset of the central government la so mindset of the central government bangke la so issue la so agreement pen karbia kheyang bong nang pache bong sai ji afan isi political isi conspiracy busen nilum thekam long la so conspiracy hitam idum cheri nangji la si kaddo hitam la bangke litum peaceful and democratic atwar pen itum central government la pen assam government pa hitam litum dor kenang sort punte national level ate pini ke congress no hitam ang tumake koi kri plum mate la prutong litum state government state congress atong ke min opposition punte ada all india hitame min opposition purutang te congress lo alang tum hitame litum la so bang ta chunri dame la pen others dak Ukhil Gogoi pendanglok menang anu tumdak opposition menang andu hempek ke kroy pendanglok kado kawela bang so puta hitame litum tampe chuniri le pen state level la pen national level hitame la so bangke chesong ponangi la pen than ponangi kapre ka political party hitame tum chesong ponangi la pen la so bill dong si banglo pulotang te la bangke parliament hitame la bangke congress to marul du asila so hitame litum national level te isi la so isu mokha ke ponji pa hitame litum pini la so ame lo hitame la so kachirai dui lalu semera bangke la so putha ka bangke non ke bang ya pot kosong dema pina mo hitanal tum long lok po pinya bong